Do sur la tabulo estas la kunteksto por nia diskuto hodiaŭ. Ni nun parolos pri ĉapitro 6, la sesa ĉapitro, Aliaj vidpunktoj pri la kaŭzo de milito. Kaj ni estas en la parto, kiu havas la subtitolo Apartaj fiuloj kiel kaŭzo de milito, kaj estis tri teorioj, vidpunktoj pri la fiuloj, kiuj ili estas, kiu kaŭzas militon. Kaj la unua estas la agresemaj individuaj gvidantoj. Kaj rilate al tio, mi devas pardonpeti Gisela. Ĉar kiam ni antaŭe diskutis tion, vi menciis Stalin kiel ekzemplo, kaj mi diris: "Ah, mi ne pensis sufiĉe." Mi nur pensis, ah, ne, ĉar mi pensis nur pri la rilato inter Germanio kaj Rusio dum la dua mondmilito. Sed vi pravas, certe Stalin estas bona ekzemplo de la sama agresema individuo. Ĉar unue li uzis la potencon kontraŭ siaj samlandanoj. Kaj poste eĉ ankaŭ la milito mem kontraŭ Estonio, Litovio kaj Latvio. Kaj post la dua mondmilito kontraŭ aliaj landoj en la orienta parto de Eŭropo: Ĉeĥoslovakio, Hungario, Bulgario, do Rumanio. Do vi certe pravas. Pardonpetas, ke mi ne sufiĉe pensis, kiam vi sugestis, ke Stalin estas ankaŭ ekzemplo. Jes, li estas efektive bona ekzemplo. Do, ni diskutis la milita industria komplekso, kaj nun mi volas paroli pri la tria versio de la ideo, ke estas fiuloj, kiu kaŭzas militon. Kaj ĉi tiu vidpunkto estas esence la vidpunkto de la marksistoj. La marksistoj havas la ideon, kial ni havas militojn. Efektive, Marx mem ne pensis pri internaciaj aferoj. Estis internaj aferoj, ĉefe en Francio dum la revolucio. Do, kial la franca revolucio okazis? Tio estis la problemo por Marx. Li volas esplori, kio estas la kaŭzo de tia revolucio. Do nun mi legos. Sed ankaŭ la rusa revolucio en 17. Jes, sed tio estis post Marx. Jes. Mi parolas pri Marx. Ah, ja, ja. Jes, vi pravas. Estas grava parto de la ideo de revolucioj. Ja. Sed tio efektive estas la efiko, al mi, la efiko de la ideo de Marx. Sed la ideologio estis pli-malpli la sama, do estis komunisma ideo. Oh, jes, ni parolas pri la komunista ideologio. Pardono, ankaŭ la Komuna de Parizo. Jes. Jes, antaŭ la revolucio. Ne, post la revolucio. Post. Post. Ne, ne. Marx estas post Post la Franca Revolucio. Post la Franca Revolucio, antaŭ la Rusa Revolucio. Jes. Do, mi volas legi en la sesa ĉapitro, paĝo 9. Paĝo 9 en la sesa ĉapitro. Tria vidpunkto pri fiuloj, kiu kaŭzas militon, estas ligata kun la nomoj Karl Marx, Friedrich Engels kaj Vladimir Lenin. Laŭ ĉi tiu opinio, la fiuloj estas la elito de socio, kiu provas per forto daŭrigi siajn poziciojn de privilegio kontraŭ la ekonomiaj kaj sociaj ŝanĝoj, kiuj minacas elimini la bazon, kiu estas respondeco por ilia statuso. Ĉi tiu opinio, kiu estis aprobita de komunistoj en Sovetunio, Ĉinio, Kubo, Vjetnamio kaj aliaj mondpartoj, evidente perdis multon de la influo ekde la fino de la Frosta Milito kaj la disfalo de Sovetunio. Tamen, ĉi tiu ideo estas diskutinda pro sia graveco por kompreni tion, kio teorie instigis komunistojn kaj ĉar ĝi ankoraŭ influas opiniojn de kelkaj intelektuloj kaj ne nur komunistoj tutmonde, ekzemple en Brazilo kaj en aliaj landoj. Kompreni ĉi tiun komunistan opinion postulas nelongan diskuton pri kelkaj bazaj ideoj de Marx, Engels kaj Lenin. Laŭ ili, la plej grava afero pri socio estas kiel ĝiaj varoj kaj servoj estas provizitaj. Socio, en kiu homoj ĉasas, fiŝkaptas kaj serĉas por manĝaĵo, estos multe malsama ol socio, en kiu agrikulturo kaj hejmbreditaj bestoj provizas nutraĵojn. Efektive, ili, Marx, Engels, kredis, ke la tuta socia strukturo kaj kultura perspektivo dependas de la produkado-maniero. En feŭda socio, kie agrikulturo kaj hejmbreditaj bestoj estas la bazaj fontoj de varoj, tiuj, kiuj posedas landon, estos la elitaro. La fonto de riĉeco kaj produkado estis la tero, kiu proprietas la teron. Kaj la kulturo evoluos ĉirkaŭ iliaj perspektivoj kaj interesoj. Aliflanke, en burĝa socio, kie etskala fabrikado estas la baza rimedo por produkti varojn, tiuj, kiuj proprietas vendejojn, estos la elitaro, kaj la kulturo reflektos iliajn koncernojn. Nun estas noto pri grafikaĵo, kaj ĝis nun mi ne havis ĝin en Esperanta formo. Mi esperas, ke mi povos fari tion antaŭ la fino de la kurso, ĉar estas interesa afero por vidi la diversaj manieroj, en kiuj la tuta kulturo dependas de la ĉefa maniero por produkti varojn. Laŭ ĉi tiu teorio, se la maniero de produktado ankoraŭ restas la sama, la socio estas stabila kaj perforta konflikto estas je minimumo. Se la maniero por produkti la varojn restas la sama, estas paca socio. Konsideru ekzemple tion, kio okazis je la komenco de la industria revolucio, kiam simplaj maŝinoj estis enkondukitaj, kiu ebligis unu personon produkti pli multe ol antaŭe kelkaj personoj povis produkti dum la sama tempodaŭro. Estis simplaj maŝinoj, sed tamen ili multe ŝanĝis la manieron kaj la kvanto de la varoj, kiun unu persono povus produkti. Eĉ la kvalito pliboniĝis. Jes, ĉar antaŭe ĉiu individuoj, ekzemple, la persono, kiu fabrikis ŝuojn, ili ne havas sperton ĝenerale, do post tio estis malgranda grupo, kiu produktas ŝuojn. Kaj ili havas maŝinojn, kiu helpis ilin fari, do ili povas produkti pli bonajn ŝuojn kaj ankaŭ multe pli. La enkonduko de ĉi tiuj maŝinoj ŝanĝis la manieron de produktado de tiu, en kiu ĉiu familio muelis sian grajnon kaj teksis siajn tukojn mane, al tio, en kiuj maŝinoj faris ĉi tiujn taskojn. Antaŭ ol la enkonduko de ĉi tiuj maŝinoj, riĉeco dependis baze de kiom da lando oni posedis. Poste ĝi dependis baze de kiom de ĉi tiuj maŝinoj oni posedis, kaj kiom da mono oni povus akiri de vendo de tiuj varoj, kiujn oni produktis. Do estas tute nova situacio. Antaŭe homoj produktis preskaŭ ĉion por si mem. Kaj poste estis nova grupo, kiu produktis varojn por ĉiuj kaj vendis kaj uzis la monon por aĉeti aliajn aferojn. Aŭ interŝanĝo de varoj. Jes, bona punkto. Jes, ne ĉiam estis mono. Ofte estis, mi faros ĉi tion kaj mi donos ĝin al vi, kaj vi produktos tion kaj vi povus doni ĝin al mi. En la malnova feŭda socio, la grandaj bienhavantoj, la nobeloj, estis la elitaro. Tuta socia strukturo kaj kulturo-perspektivo ĉefe temis pri iliaj interesoj. La ĵus riĉaj burĝoj, la posedantoj de malgrandaj entreprenoj, ne konformiĝis al ĉi tiu malnova strukturo kaj perspektivo. Sekve, lukto por potenco okazis. La malnova landhava aristokrataro provis konservi la socian strukturon, kiu subtenis siajn poziciojn de privilegio dum la posedatoj de la novaj maŝinaro penadis por pli politika potenco laŭ agnosko de sia nova riĉeco kaj potenco en la socio. Efektive estas kelkaj specifaj aferoj. Ekzemple, ĉu oni povus iri de unu loko al alia sen pagi por transiri la landon? La posedantoj de la landoj diris: "Vi ne rajtas uzi mian landon, vi devas pagi. Se vi volas iri de tie al tio, vi devas pagi." Do, ĉiu nobelo demandis monon, kaj la homoj, kiuj volas vendi la varojn, ili ne povas gajni monon, ĉar ili devis pagi, pagi, pagi. Do ili petis: "Ĉu ni povas havi senpagaj vojoj?" La nobeloj diris: "Ne, vi ne rajtas fari tion." Do estis konflikto, konflikto de interesoj. Kaj la bazo estis la ŝanĝo en la ĉefa maniero produkti varojn. Ne nur al nobeloj, ankaŭ urboj enkondukis la saman sistemon, estis kontrolstacioj, kiuj vi preterpasis, eniris, kaj tie vi devis pagi. Jes, sed la alia flanko de la situacio estas la personoj, kiuj proprietas la novajn maŝinojn, loĝis en la urboj. Ĉefparte. Tamparano, tamen. Jes. Se la malnova elito modifus sian socian strukturon por permesi la posedantojn de maŝinaro akiri pli politikan potencon, paca transiro povus okazi. Tio estas la punkto. Se la malnova elito permesus la novan elitan grupon iĝi elita grupo, ne estus milito. Sed la landhavantoj ne subtenis tian ŝanĝon. Kial ne? Unue, ili ne intencis kapitulaci sian poziciojn de privilegio, simple ĉar iu alia grupo deziris ilin tion fari. Due, la malnova socia strukturo, kiu estis konata, ŝajnis esti natura, la sola socia strukturo, kiun ili povas imagi, la feŭda strukturo. Ili ne povas imagi malsaman. Aliflanke, la burĝoj havis potencon reprezentitan per la produkta kapablo de siaj maŝinoj. Se la malnova nobleco ne volis eksiĝi pace, ne estas elekto krom preni politikan potencon de ili perforte. La Franca Revolucio en 1789 estas bona ekzemplo de la perforta demisiigo de la malnova aristokrataro de la novaj mezklasanoj. Do, tio estas la baza ideo, kial ni havas militojn. Estas elita klaso, ili regas ĉion, alvenas novan manieron por produkti la varojn kaj eĉ la servojn, kaj ili volas havi pli da potenco. Ili volas havi la rajtojn krei la leĝojn. la regulojn por la socio. Sed la malnova grupo ne permesis tion, ne volas havi ŝanĝon. Do, kio okazos? La nova altiĝanta klaso devas uzi perforton. Do, kial ni havas militojn? Ĉar la malnovaj elitoj ne permesas ŝanĝon. Ili volas reteni la malnovajn manierojn. Do tio estas la baza ideo de Marx kaj Engels. Mi daŭros. Oni povus diri, ke la novaj mezklasanoj, anstataŭ la malnova nobleco, kiu kaŭzis ĉi tiun perforton renverson. Do, kelkaj homoj povus diri, la kaŭzo de la milito ne estas la alia malnova elito, la kaŭzo de la milito estas la nova grupo, kiu uzas perforton. Ili estas la kaŭzo de milito. Ili argumentus, estis efektive la burĝoj kaj ilia sekvantaro, kiu estas la aktivaj agentoj de la revolucio. Ili kaŭzas la militon. Sed laŭ Marx kaj Engels, tia opinio pri la situacio preteratentas la forton uzitan de la malnova ordo por malhelpi ŝanĝon. Estas vere, ke la suprema perforto uzita de la polico estis rajtigita de la leĝoj de la ekzista registaro. Sed tiu fakto simple montras, ke la registaro estis nur unu plia parto de la socia strukturo regata de la malnova nobleco. Oni ne rajtas diri, la kaŭzo de milito estas la grupo, kiu volas ŝanĝi la registaron. Ne, la problemo estas la elituloj, kiu ne volas permesi ŝanĝon. Sed tiu fakto simple montras, ke la registaro estas nur unu plia parto de la socia strukturo regata de la malnova nobleco. La kulpigo por la perforto, laŭ marksistoj, devas esti lokita ne sur la revoluciuloj, kiu volis establi novan socian ordon bazita sur la objektiva realaĵo de la nova superrega maniero de produktado, kiun ili regas. Sed anstataŭe sur la malnova elito. Ili estas la kulpaj homoj. La malnova elito, kiu utiligas perforton por peni konservi socian ordon, kiu ne plu estis konvena al la nova situacio. Tio dirita ĝis nun povas gvidi la leganton kredi tion, ke Marx kaj Engels estis subtenantoj de la burĝa kapitalismo. Ili subtenas la Franca Revolucio. Do, ĉu ili estas ĉampionoj de kapitalismo, la novan kapitalismon? Laŭ unu senco ili estis. Ili subtenas la kapitalistojn. Ili opiniis, ke kapitalismo estis granda antaŭeniro preter feŭdismo, kaj ke ĝi estis bona afero, ke la burĝoj utiligis perforton por demisiigi la sociajn strukturojn de la landhava aristokrataro. La Franca Revolucio estis bona afero, la fakto, ke la personoj, kiuj gajnis la potenco, estis kapitalistoj, bone, estis multe pli bona sistemo ol la malnova sistemo. Sed, en alia senco, Marx kaj Engels estis oponantoj de burĝaj kapitalismo. Ili oponis la kapitalistan socion, en kiu ili vivis, ĉar ili kredis tion, ke ankoraŭ plua kvalita movo okazis en la maniero de produktado. Movo de la malnova etskala individuisma fabrikado al la nova socia produktado de varoj per kunlabora peno en grandegaj fabrikoj. Estis ŝanĝo de la malgranda skalo al la granda skalo. Sed kial okazis tiu revolucio nur en Francio, ne en Britio aŭ en Germanio, Italio, kie estis simila situacio? Jes, sed kelkfoje la revolucio estis pli perforta ol en aliaj lokoj. Ekzemple, multe pli perforta en Francio ol en Anglio. Estis kelkaj uzo de perforto en Anglio, sed ne estas la sama, kiel oni havis en Francio. Ĉu ne en Anglujo jam en 1640 kun Cromwell okazis jam revolucio simila, antaŭ la franca? 80 jaroj antaŭ la franca revolucio. Eĉ pli. Do, Marx kaj Engels oponis la kapitalistan socion, en kiu ili vivis, ĉar ili kredis tion, ke ankoraŭ plua kvalita movo okazis en la maniero de produktado. Movo de la malnova etskala individuisma fabrikado al la nova socia produktado de varoj per kunlabora peno en grandegaj fabrikoj. La socia strukturo, kiu privata posedo de fabrikoj kaj iliaj produktoj, kaj la kultura perspektivo, kiu fortika individuismo de la kapitalistoj daŭrigis la fundamenton de etskala fabrikado. Sed Marx kaj Engels argumentis, ke la movo al amasa produktado igis ĉi tiun malnovan socian strukturon kaj ĉi tiun kulturan perspektivon malmoda. Sekve, tiaj kapitalistoj devus esti malakceptite de la novaj revoluciaj socialistoj, ĝuste kiel la landhava aristokrataro antaŭe estis malakceptite de la revoluciaj kapitalistoj. Nun estis la kapitalistoj, kiuj uzis registar-sankciitan forton por malhelpi bezonitan socian ŝanĝon. Povus ŝajni, ke socialisma revolucioj estis instigantoj de milito. Sed laŭ la komunistoj, la kulpigo apartenas al la kapitalistoj, kiuj rifuzis permesi sociajn ŝanĝojn postulitajn de la movo al kolektiva produktado de varoj. En la 19a kaj 20a jarcentoj, laŭ marksistoj, la kapitalistoj, kiuj rezistas la bezonitan ŝanĝon al socialismo, nun estas la fiuloj, kiu estas respondecaj por milito. La elita klaso, kiu ne permesas bezonatajn ŝanĝojn, ili estas la kulpaj individuoj, kiu kaŭzas militon. La posta alineo. Por taksi ĉi tiun opinion rilate al la demando pri kio kaŭzas militon, ni revenu al niaj distingoj pri la diversaj sensoj de la vorto kaŭzo. Laŭ ĉi tiu marksisma opinio, ĉu la nuna kapitalista gvidantaro estas sufiĉa kaŭzo de milito? Tio estas, ĉu ili sole estigas militon? La respondo ŝajne estas ne. Ili povus, laŭ komunistoj, esti respondecaj pri la subpremado, kiu okazas. Sed milito okazas nur kiam ekzistas ankaŭ perforta rezistado al ĉi tiu subpremado. Sekve, ŝajne ke marksistoj ne opinias, ke kapitalistaro mem estas sufiĉa kondiĉo por milito. La ekzisto de la kapitalista klaso ne sufiĉas kaŭzi militon. Ĉu la kapitalista gvidantaro nuntempe estas necesa kondiĉo por milito? Evidente, je pli frua periodo oni devis levi la demandon pri landhavaj aristokrataroj anstataŭ kapitalistoj. Ĉu ili estas necesa kondiĉo? Ŝajnas, ke marksistoj respondus al ĉi tiu demando jese, kredante tion, ke se ĉiuj membroj de la kapitalista klaso estis forigitaj, tiam milito estus eliminita. Je ĉi tiu stadio en historio, la marksistoj ŝajne dirus, ke se la malnova elito ĝuste eksiĝus, kiam sia privilegia pozicio ne plu estas objekte subtenata de la nova triumfa maniero de produkado, tiam ne estus milito. Se la malnova reganta klaso simple permesus la ŝanĝon, ne estus milito. Do ili estas necesa kaŭzo. Tiam ekstrema aserto ŝajnas malfacile defendi. Enketo de historio rivelas multajn militojn, en kiuj unu feŭda socio kontraŭbatalis alian feŭdan socion kaj unu kapitalista socio kontraŭis alian. Ni povas eĉ trovi lastatempajn ekzemplojn, kie unu socialisma socio batalas kontraŭ alia socialisma socio. Sed la sola bazo por milito estas la nevola de la malnova elito cedi lokon al la nova ordo, kial ĉi tiuj nerevoluciaj militoj okazas? Ŝajne marksisma penso koncentriĝas plejparte pri militoj interne de socioj, anstataŭ militoj inter socioj. Eĉ interne de socioj estas dubinde, ĉu la marksisma opinio adekvatas por militoj rezultitaj de naciisma instigitaj separatistaj movadoj. Do mia argumento estas, ke estas aliaj militoj, kie la ideoj de la marksistoj ne aplikas. Do, ne, la reganta klaso, kiu ne permesas ŝanĝon, ne estas necesa kondiĉo por milito, ne estas sufiĉa. Sed eble en kelkaj situacioj ili certe estas kontribuanta faktoro. Jes, la mezo de paĝo 11. Agnoskante tion, ke marksisma teorio ŝajnas ne precipe rilata al la militoj okazintaj inter landoj en la forpasinta 19-a kaj frua 20-a jarcento, Lenin etendis marksan analizon de socia konflikto al la internacia medio. Laŭ li, la kapitalistaj landoj okupiĝis pri du sencoj de militoj: koloniaj militoj kontraŭ evoluantaj landoj kaj militoj inter la kapitalistaj landoj. La unua speco de milito povus prete esti klarigita per etendado de marksismaj principoj. La kapitalistoj estis kontraŭ la ebla revolucio en siaj propraj socioj per subigi forajn popolojn, ekspluati ilin kaj alporti kelkajn profitojn al laboristoj en la hejmlando. Tio estas ideo de Marx, pardonu, de Lenin. La kapitalistaj socioj uzas la profitojn de la kolonioj por pagi pli da mono al la laboristoj en siaj propraj landoj. Ĉi tiu aranĝo permesas grandajn profitojn fluadi en poŝon de la kapitalistoj sen kontraŭstari la laboristaro en la hejmlando. Ili simple pagis pli al la laboristoj, sed la mono venis de la kolonioj. La dua speco de milito, ke ekonomia konkurso inter kapitalismaj landoj por regi en koloniaj regionoj, enkondukas kaŭzon de milito ne troviĝis en la originala marksisma pozicio. Lenina revizio de marksismo ankoraŭ kulpigas la kapitalistoj por ĉiuj militoj, sed ĝi ne plu asertas tion, ke ĉiuj militoj estas konfliktoj inter malnova elita klaso kaj nova revolucia klaso. Kiam marksist-leninistoj ceras tion, ke ekonomia konkurso inter unu kapitalista lando kaj alia kapitalista lando povus esti kaŭzo de milito, tiam ŝajnas, ke ili ankaŭ permesas tion, ke militoj povus esti kaŭzita de ekonomia konkurso inter unu nekapitalista lando kaj alia nekapitalista lando. Ili tiam ankaŭ devus agnoski tion, ke militoj interne de landoj povus esti kaŭzita de diversaj konkursoj inter grupoj, kiu estas el la sama ekonomia klaso. Do, sekve, povus esti aliaj kaŭzoj de milito, krom tio permesita de la malnova marksisma opinio, kiu asertas tion, ke milito estas ĉiam por ke la malnova reganta klaso ne devu cedi politikan potencon al la homoj, kiu regas la novan triumfan manieron de produktado. Do la ideo estas, ke la marksista ideo ne estas sufiĉa por klarigi, kial militoj okazas. Eĉ interne de landoj povus esti aliaj kaŭzoj, konfliktoj, ekzemple, inter unu etna grupo kaj alia etna grupo, kiu ne estas ekonomia konflikto. La fina punkto, la lasta alineo, paĝo 11: plue, lenina revizio ŝajnas ne povi ekspliki lastatempajn militojn inter unu socialisma lando kaj alia. Ĉu iu ajn kapitalistoj sin okupatis pri la landlimo disputo, kiu evoluis inter Ĉinio kaj Sovetunio en la 1960-aj jaroj? Ĉu iu kapitalistoj sin okupitas pri komunista ĉina invado al komunista Vjetnamio, aŭ la komunista vjetnama invado de komunista Kamboĝo en 1979? Post kiam oni agnoskas tion, ke aliaj faktoroj, kiel naciismo, povus esti sin okupataj pri ĉi tiuj disputoj, la demando estas eligita, ĉu naciismo eble estas la kerna faktoro en aliaj militoj. Fina alineo, paĝo 12. La marksist-leninista tezo, ke kapitalista klaso estas la kaŭzo de ĉiuj militoj, dependas de akcepto de la debatebla teorio de historio, kiu opinias ke la reganta klason kiel la kaŭzon de ĉiuj perfortoj. Lastaj militoj inter socialismaj landoj ŝajne rifutas la ideon, ke kapitalistaro estas necesa kondiĉo de milito. La plej verŝajna asertebla vido estas tio, ke kapitalistaro estas kontribuanta kaŭzo de milito, aserto kiu ŝajnas esti plej forta en la kazo de la koloniaj militoj kaj penoj premigi liberigajn movadojn en malpli evoluintaj landoj. Do estas kelkaj situacioj, kie la kapitalistoj ŝajne estas grava parto de la problemo, sed ankaŭ estas aliaj situacioj, kie tio ne estas la klarigo, kiel oni havas militojn. Do, denove, ni havas situacion, do, kelkfoje povas esti kontribuanta faktoro, sed ne estas necesa kondiĉo, ne estas sufiĉa kondiĉo. Do, nun mi volas iri al la posta punkto, sed eble estas bona tempo por paŭzi. La nova sekcio estas milito, kiu premu subpremi internan malkonkordon. Do, ni paŭzos kaj post la paŭzo, kaj ĉi tio estas demando 80, do ni nun paŭzos, kaj poste ni parolis pri tiu temo. Dankon. La pasinta horo mi ne sufiĉe atendis al la demandoj. Mi legis tro, sed nun mi devas direkti vian atenton al demando 78, ne la unua parto, sed la lasta parto. Demando 78. La tria parto de la demando. Kiu milito ŝajne estas aparte grava por la bazo de la vidpunkto de Marx, kiam li esploris la problemon de milito? Kiu milito estis aparte grava por li? Tio estas iomete facila demando, mi parolis pri ĝi dum la pasinta horo. La interna milito inter la burĝoj aŭ la kapitalistoj, kaj do, kiu havas la povon. Estas interne de unu lando, kiu milito? Francio. Jes, la Francia Revolucio. La Franca Revolucio, jes. Tio estas la punkto de la demando. Kio estis la modelo? Pensi, kio estas la fonto de la ideoj de Marx? Ĉefe estas la Franca Revolucio. Tio estas la bazo de lia pensado. Sen la Franca Revolucio, mi opinias, ke liaj ideoj estis tre malsimilaj. La ideoj venis el la Franca Revolucio. Tio estas la kerna evento rilata al pensado de Marx. Nun, la posta parto de la demando: kiu milito ŝajne estas rezulto de la ideoj de Marx? Alia milito, kiu ne estas la kaŭzo, la fonto de lia ideo, sed la rezulto de liaj ideoj. Kiu? La Rusa Revolucio. Ja, bone, la Rusa Revolucio. Denove estas interne de la lando, sed estis milito. De la komenco ni diris, ke estas du specoj de militoj: inter landoj kaj interne de landoj. Kaj Marx fokusis la atenton al la milito interne de la landoj. Lenin indikis, ke oni povus disvastigi la ideojn internacie, do en la 79-a demando, la lasta parto de la demando: kiujn du specoj de milito la aŭtoro opinias akordas kun la vidpunkto de la kapitalistaro kaŭzas militon? Mi indikis, ke mi opinias, ke ne estas bona kialo opinii, ke la kapitalistaro estas la necesa kondiĉo ne estas sufiĉe kondiĉoj, sed kelkfoje estas kontribuanta kaŭzo. Kaj estas du specoj de milito, kie la aŭtoro opinias, ke la kapitalistoj estas la kaŭzo. Du specoj, ni parolis pri ili antaŭ 20 minutoj. Tio estas la du specoj de militoj, kiu mi opinias estas kaŭzita de kapitalistoj. La koloniaj. Bone, la unua estas la koloniaj militoj. La militoj de la imperia potencoj en Eŭropo kontraŭ Afriko, kontraŭ Azio. Kio estas la kaŭzo? La kapitalista klaso estis granda parto de la kaŭzo. Ili volas akiri pli da varojn, pli da rimedojn. Pli da rimedoj. Do, tio estas kazoj, kie la kapitalista klaso estis la kaŭzo. Kaj la dua? Ili batalas unu la alian. Bone, la bataloj inter la imperiaj potencoj. La unua mondmilito. La unua mondmilito. Ĉu la kapitalistoj kaŭzas tion? Ili certe estis kontribuanta faktoro. Ili volas gajni pli da rimedoj. Do, nun mi volas iri al nova materialo. La 80a demando rilatas al alia parto de la sesa ĉapitro, milito kiel peno subpremi internan malkonkordon. La ideo estas, ke kelkfoje estas internaj disputoj, unu grupo kontraŭ alia grupo, kaj la gvidantoj de la socio diras: "Ah, ni devas konservi nian potencon en nia lando. Kiel ni povas fari tion? Ni devas ataki alian landon por unuiĝi niajn homojn kontraŭ la malamika lando." Do, la demando estas, ĉu tio efektive iam ajn okazis? Ĉu estis iu ajn situacio, kie unu lando atakis alian landon pro la fakto, ke estas internaj konfliktoj kaj la gvidantoj volas direkti la atenton de la homoj al alia lando? Ĉu estas ekzemploj de tio aŭ ne? Kiel vi interpretas la milito inter Irako kaj Irano? Jes, do. Estas du landoj. Jes. Estas por, mi ne scias, estas por solvi internaj problemoj. Ĉu eble? Eble, ja. Aparte por Irako. Aŭ la milito estis instigita por Usono, por malfortigi la landoj. Mi ne scias. Yeah, do, la situacio estas, ofte en milito estas pli ol unu kaŭzo, pli ol unu kontribuanta faktoro. Ofte, mi opinias, ke eble neniam okazis milito, kiu havas nur unu kaŭzon. Sed eble tio estus faktoro en la milito inter Irako kaj Irano, mi opinias, ke ne estis grava parto de la konflikto. Ĉu estas aliaj ekzemploj? En mia lando, en mia urbo, estis fabriko, kiu bombojn, kaj la jaro 1983, ĝi vendis multajn, kaj la sumo de vendoj estas tre granda. Kaj mi demandis, kial ni ne havas milito en Afriko? Kial vi kapablis vendi tiom da armiloj? Jes. Kaj li diris, ni vendis al Irako, kaj ni vendis simultane al Irano. Kaj profitis dufoje. Jes, sed en Portugalio, vidu en aliaj fortaj potencoj. Do, tio estas interesa situacio, sed mi ne vidas, ke tio estas kaŭzo. Ne, tio estas rezulto. Profito. Rezulto. Nur profito. Nur profito, la ebleco. Sed, ĉu mi opinias, ke la homoj en via lando havis ŝancon instigi tiun militon? Ne. Ne, ili simple profitis de ĝi post kiam ĝi okazis. Jes. Ili ne kaŭzis ĝin. Ne, ne. Do, sed ili kontribuas tamen. Tamen ili kontribuas. Ja, ili kontribuas. Eble por daŭrigi ĝin post kiam ĝi komencis. Eble. Sed efektive ni devus legi en la sesa ĉapitro, la lasta alineo sur paĝo 12. Ĉu ĉi tiaj aferoj iam vere okazis? Ĉu iam ajn estis milito, kiu komencis kun la motivo por venki internan malkonkordon? Unu ekzemplo ofte citita estas tio, ke de Otto von Bismarck, kanceliero de Prusujo, kaj poste kanceliero de Germana Imperio, dum granda parto de la fina duono de la 19a jarcento. Iam li diris, ke liaj diversaj militoj subfosis la influon de la maldekstrimaj revolucioj en Prusio. Sed li neniam diris, ke li komencis la militojn por plenumi ĉi tiun celon. Li nur indikis, ke ĝi helpis. La militoj, kiujn li komencis en mezaj kaj malfruaj 1870-jaroj, celis alporti la antaŭe apartajn germanajn ŝtatojn sub prusan regon. Oni povus esti tentita diri, ke li komencis militojn kun eksteraj malamikoj por unuigi la germanan nacion, kaj ke li sukcesis plenumi ĉi tiun celon post kiam pacaj penoj unuigi la germanajn ŝtatojn malsukcesis. Do, estis ideo, ke oni volus unuigi la diversaj germanajn ŝtatojn, kaj la maniero fari tiun estas ataki aliajn landojn. Kaj la germanoj devas unuigi, unuiĝi por pli bone kombati la aliajn landojn. Sed oni povus demandi, ĉu ĉi tiu kazo estas vere ekzemplo de milito komencita per mildigi internan malkonkordon. Mi opinias, ke ne. Ŝajnas prefere esti kazo, en kiu gvidanto estis precipe lerta je la akirado de nova teritorio sen veki iun indignon inter la homoj, kiu estis alportitaj sub lian regon. Li trovis manieron por pligrandigi la landon sen milito. Aŭ sen opozicio. Alia ekzemplo, kiu oni kelkfoje mencias, la peno en 1982 de la registaro de Argentino por alpropigi la Falklandan Insulojn Malvinaso de Britio. Estas vidata de iu kiel ekzemplo, kie registaro komencis eksteran bataleton por kontraŭagi hejman agitiĝojn. Aliflanke, tiu peno eble estis kaŭzita de la deziro de la argentina registaro regi super tiuj insuloj, kiam traktado pri posedo de la rimedoj trovitaj sur la oceana fundo ĉirkaŭ tiuj insuloj baldaŭ efektiĝos. Tio estas alia ebla klarigo. Plue, sen konsidero de la motivoj en ĉi tiu aparta kazo, provoj eltrovi iun ĝeneralan korelativon inter interna malharmonio aŭ malfermeco kaj la batalado de eksteraj militoj estis senrezultaj kaj limigitaj al diversaj interpretoj. Sekve, estas dubinde, laŭ kia mezuro interna malkonkordo devus esti vidita jese aŭ ne kiel kontribuanta kaŭzo de milito. Alivorte, mi opinias, ke ĉi tio ne estas bona ideo pri la kaŭzoj de milito. Ne, mi ne opinias, ke tio estas vera kaŭzo de militoj. Sed la posta parto estas milito kiel peno elimini maljuston. Kaj mi opinias, ke tio estas la fonto de multaj militoj. Multaj militoj. Kiam unu grupo opinias, ke ni estas en maljusta situacio, kaj ni devas uzi perforton por gajni justecon. Nun ni iros al la naŭa grupo de demandoj. La naŭa grupo de demandoj, demando 81. Se vi ne havas la aron 9, mi havas ekstrajn kopiojn. Ankaŭ ne forgesu, ke mi disdonis hodiaŭ la 12a aro de demandoj, do vi devus havi ĝin. Do, la 81a demando. Kiuj bonkonataj herooj de Usono kaj Rusio subtenas la uzon de perforto kontraŭ maljusta socia sistemo. Estas tre interesa fakto, ke unu heroo el Usono kaj unu heroo el Sovetunio, Rusio, havas la ideon, ke kelkfoje oni rajtas uzi perforton por elimini maljuston. Do, ĉapitro 6, paĝo 13, la dua alineo en ĉi tiu sekcio, estas interesa afero, ke ambaŭ Thomas Jefferson kaj Karl Marx argumentis, ke perforto estas pravigita en tiaj situacioj, kaj tio, ke ambaŭ la usona kaj rusa revolucioj estas ekzemploj de militoj por forigi perceptitan maljuston, ne forigeblajn per iu ajn alia maniero. Oni originale penas uzi aliajn manierojn, sed oni ne povas elimini la maljuston, do oni uzas perforton. Oni havas militon. Kaj kio estas la kaŭzo de la milito? La kaŭzo estas, ke ni volas elimini maljuston. Tio estas la kaŭzo. Jefferson eĉ sugestis, ke la uzo de perforto por protekti liberecon devas esti ripetite regule. Li skribis en letero al Colonel Smith en 1787: "Kiu lando povas konservi siajn liberojn, se siaj regantoj ne avertitas de tempo al tempo, ke ĉi tiu popolo konservas la spiriton de rezistado? Lasu ilin preni armilojn. Kion signifas kelkaj vivoj perditaj dum jarcento aŭ du? La ago de libereco devas esti refreŝigita de tempo al tempo, kun la sango de patriotoj kaj tiranoj. Tiu estas ĝia natura sterko." Do, la ideo estis, ke se oni volus havi liberecon, oni devas esti preta uzi perforton. Nun memoru, ke li diris tion antaŭ 200 jaroj, kiam militoj estis malsamaj ol ili nun estas. Sed tamen, mi devas informi vin, estas kelkaj usonanoj, kiuj ankoraŭ opinias tion. Eble vi scias, ke en Usono multaj homoj havas pafilojn, aliaj instrumentojn, armilojn. Jes. Hejme! Kaj ankaŭ ne nur en Usono. Kio estas la situacio en Svislando? Ĉu? Ili havis, ĉiuj viroj havis sian propran pafilon hejme. Jes. Por defendi kontraŭ malamikojn. Ĉiu viro. Jes. Ĉu inter viaj konatoj aŭ kolegoj multaj havas armilon? Aŭ ili ne diras, aŭ ili ne diras? Mi certe ne havas. Jes, sed inter viaj kolegoj aŭ konatoj. Ne, do, efektive, kelkaj el miaj amikoj havas armilon en la hejmo, sed ne multaj. Sed ofte, eĉ se oni havus tion, oni ne volas paroli pri tio. Estas sekreta afero. Mi havas armilon, sed mi ne volas diri, ke mi havas ĝin. Sed laŭ mia opinio, estas danĝera situacio. Mi tute ne volas havi. Sed nun kelkaj homoj, estas afero por defendi la hejmon. Se krimulo venos, mi mortigos lin. Ĉu ni rajtas mortigi lin? Jes. Ne en Francio. Se la krimulo atakas vin, venas en via hejmon kaj intencas dolorigi vin, vi havas rajton. Jes. Kaj kelkfoje ĝi okazas, kaj la kortumo, se estus kazo en la kortumo, li havis rajton fari tion. Mi pensas, tio estas unu el la plej malnovaj rajtoj, liberecoj, kiuj apartenas al via konstitucio. Jes. Jes, ĝi estas la kvara amendo, ĉu ne, kiu ebligas tion? La kvara amendo. Jes. Sed precize tion mi fakte ŝatas en Usono, ke oni havu la rajton defendi sin, ĉar ĉe ni tio ne eblas. Oni, certe la krimulo ricevos iun rekompencon, se vi defendas vin kontraŭ li. Tio estas la fakto. Jes, efektive, tio estas la bazo de granda grupo, ne granda, influa grupo en Usono, kiu volas havi la rajton havi la armilon. Kaj, jes, ili estas iomete malgranda grupo, sed ili havas multe da influo. Kaj estas multe da mono de aliaj homoj, kiuj volas subteni la ideon. Do, re al la demandoj. La dua parto de la 81-a demando: priskribu tion, kio okazis en la longduranta batalo por justeco en Palestino. Kontraŭ kia maljusta ago la palestinaj araboj plendas? Do, estas argumento pri justeco. Sed estas multaj araboj precipe, sed ankaŭ aliaj personoj, kiuj estis maljusteco, kiam io okazis. Kio? La kreado de la israela ŝtato. Jes, la kreado de la ŝtato de Israelo en 47. Multaj homoj diras, ke tio estis tute maljusta afero. Ĉar estis aliaj homoj, kiuj jam loĝis tie. Kaj ili ne estas judoj, ili ne volas loĝi en juda ŝtato, sed ili ne havas elekton. Do, multaj homoj diras, ke tio ne estas justa. Do, la argumento estas, ke kelkfoje oni devas uzi perforton kontraŭ maljusteco. Kaj certe estas multaj homoj en tiu parto de la mondo, kiu ankoraŭ opinias, ke oni rajtas uzi perforton kontraŭ Israelo, kontraŭ la aliaj grupoj, kiu defendas Israelo. Do, tio estas la vidpunkto de tiuj, kiu diris: "Ah, la kreado de la ŝtato de Israelo ne estas maljusta." Kio estas la argumento? La Unuiĝintaj Nacioj decidis pri la ŝtato. Jes, tio certe estas la situacio. La Unuiĝintaj Nacioj, la Ĝenerala Asembleo aprobis la ideon, ke la judoj rajtas havi ŝtaton en Palestino. Sed oni povas argumenti, ke tio ne indikas, ke ĝi estas aŭ estis justa. Registaroj kelkfoje eraras. Sed tamen estas alia argumento. Ne estas nur, ke la Unuiĝintaj Nacioj aprobis ĝin, sed kial tio okazis? Kio estis la argumento? Ĉu ne estas por rekompenci? Jes, do klarigu. Ĉar oni opinias, ke judoj suferis dum jarmiloj, kaj... Bone, dum longa, longa periodo la judoj multe suferis, kaj oni havis la holokaŭston dum la dua mondmilito. Do tio montras, ke la judoj bezonas lokon, kiu ili estas sekuraj. Kaj ili opinias, ke ne estas lando, kie ili estus sekuraj. Sed aliaj homoj argumentas, tio ne estas la vero. La judoj, kiu loĝas en Usono, ne havas problemon. Do, tamen, la judoj povus argumenti, ke dum la milito estis ŝipo, kiu iris al Usono, kaj kio okazis? La registaro de Usono diris: "Vi ne rajtas eniri." Kaj ili eĉ devis reiri al Eŭropo, kaj multaj mortis post kiam ili revenis al Eŭropo. Do la judoj argumentis: "Vidu, kio okazis dum la milito, kiam estis evidente al ĉiuj, ke la judoj ne estis akceptite ie ajn, eĉ en Usono." La judoj, kiuj jam vivas, loĝis en Usono, ili estis sekuraj. Sed ne estas loko por la aliaj judoj. Do ili argumentis, kaj tio estis la baza argumento, kiu persvadis la Unuiĝintajn Naciojn. Ili argumentas: "Ni bezonas nian propran landon, tio estas la sola maniero, en kiuj ni povas esti sekuraj. Aliaj landoj ne protektos nin. Se ni havus nian propran landon, ni povus esti sekura." Do, tio estas la argumento. Kaj certe la Unuiĝintaj Nacioj aprobis la ideon, sed oni devas konstati pri la situacio. Kial tio okazis? Unu faktoro estis la argumento, kiu mi ĵus uzis, sed ankaŭ estis la fakto, ke estis afero pri Usono kaj Sovetunuo povus konsenti. Kial? Do por la usonanoj, ili diris, ne estas justa por ni ne akcepti la judojn dum la milito. Tio ne estis justa. Sed por la rusoj, multaj el la judoj, kiuj loĝis en Rusio, volis iri al la nova teritorio en Palestino. Do, kial ne la registaro de Sovetunio subtenis la ideon? Jes, ni ŝatas tion. Kaj ankaŭ aliaj landoj, kiuj havas judojn, jes, ni opinias, ke estus bona ideo, se la judoj irus al alia loko. Do, ili subtenis la ideon en la Unuiĝintaj Nacioj. Sed tamen estis aliaj homoj, kiuj loĝis tie, kaj certe en mia vidpunkto estis granda maljusto. Granda maljusto. Kaj ankaŭ mi opinias, ankaŭ estis tragedio por la judoj. Kial? Ĉar nun la judoj ĉie devas esti lojola al la lando de Israelo. Kaj mi scias, ke en Usono multaj judoj en Usono ne konsentas kun tio. Ili opinias, ke la kreado de Israelo ne estis bona afero eĉ por la judoj. En Usono? Jes. Jes. Kaj eble en aliaj landoj. Ankaŭ italaj judoj. Jes. Multaj italaj judoj. Jes. Jes. Do, precipe intelektuloj, oni diras. Jes, do ankaŭ mi opinias, ke la tragedio estis, ke antaŭe multaj judoj havis pli liberalaj vidpunktoj. Kaj nun ili, la aliaj judoj diras: "Ah, vi devas esti lojola al via hejmlando." Jes. Do, nun ni devas ĉesi por havi la tagmanĝon. Do, mi esperas, ke vi atentos al la demandoj. Denove mi havas ekstran kopion de la naŭa grupo kaj la 10-a grupo, 11-a grupo, 12-a grupo.